Nomás le voy a quitar el pasto un poquito, así, y después le voy a echar grava para que quede bien. Y acá después le voy a hacer algo acá en el centro para hacerle la figura. Pero aquí estamos, miren. Aquí estamos. Va a quedar bien bonito esto. Bueno, aquí ya estamos mixteando el cemento. Y así apenas vamos. La cartilla lo estamos haciendo. Y así. Al estilo de nuestra tierra necesitaba. Puro jano. Bueno, pues amigos, ya pasaron como 5 días que pusimos el concreto y ahora voy a pegar los ladrillos que van alrededor. Y ya tengo aquí mi charola, no sé cómo lo llame, una bandeja o no sé, para mistear, y una palita, un marrito de goma, una cuchara, mi agua, el metro y la polidora de 7 pulgadas. Y este es el tipo de cemento que voy a usar. Es un cemento que ya trae arena, nomás se le agrega el agua y la mesteas y a pegar. Así ya puse los ladrillos y ahorita lo voy a pegar a ver cómo se ve ya pegado. Bueno, pues amigos, mira, así ya quedó con el cemento. Nomás que necesitamos rellenar todo aquí, el hueco que está todo alrededor, y ya, y ponerle esta piedra encima, lo que está aquí. Mira, así de grueso va a estar. Es como 1 pulgada y un cuarto, si no me equivoco. Sí. Y así va a quedar esta. Ahí vamos, mira. Y ahorita voy a limpiar todo aquí. Le voy a echar todo eso adentro mientras se seque. Y a otro día, una vez que esté todo duro, el cemento, le voy a echar el relleno y ya lo voy a pegar. ¿Cómo quedó? Ustedes lo pueden hacer, simplemente necesita tener paciencia, nada más. Bueno, pues amigo, mira, así está quedando la piedra. Yo voy cortando 3 piezas y así van quedando. Y ahorita ya le marqué acá una navaja. Ahí lo voy a cortar con esta polidora, mira. Esta polidora, así como la ve pequeña, es muy peligrosa. Eso siempre tienen que usar protección en los ojos. Y tener mucho cuidado cuando están cortando. Porque esa polidora es muy peligrosa. Mi respeto para la polidora, sinceramente. Bueno, pues amigo, así ya quedó cortada la piedra. Y ahorita la voy a pegar.
Ahorita lo voy a pegar, así ya quedó cortado. Y si quieren, bueno pues amigo, así ya quedó cortada la piedra. Este va a ser una fogata de leña, pero también le puse una pipa de 1,5 pulgadas. En caso que en el futuro yo quiera usarla con gas natural, aquí está la pipa, mira. Ahí está la pipa. Bueno pues amigo, ya ya secó el cemento y este es el cepillito que uso para cepillar la cal arriba, para que quede más o menos igual. Y si no tienen esta, con una esponja lo pueden hacer. Aquí mira, lo hacen así. Así, nada de otro mundo. Todo se puede hacer. Bueno pues amigos, vamos a ver cómo quedó la fogata ya terminada. Espero que les guste y se animen a hacerlo ustedes mismos. Así quedó. Ya tengo 2 sillas esperándola. Así, a rato vamos a echar fuego. Y así quedó adentro. Espero que le guste. Y si tiene un comentario, me lo deja. Y yo con gusto le respondo si tengo la respuesta. Así quedó. Si le gustó, dale un like. Lo pueden ser de leña o también de gas natural, como ustedes desean tener su fogata. Pero yo por lo mientras lo voy a usar con leña, que tengo bastante leña. Ya en el futuro, si me animo, le puedo meter el gas.